Oke, jadi lebih mudah juga ya untuk dijual gitu ya, lebih menarik gitu. Betul, lebih menarik itu dari satu gini ya. Kalau kita jual video istilahnya kalau di medsos ya, burung-burung yang rata-rata loss gitu tapi sesek ke bawahnya kurang, mereka tuh ada celah buat mengkoreksi. Nah, Gitu jadi enggak kurang ini ke bawahnya. Tapi berbeda dengan burung yang dari atasnya pelan tapi ke bawahnya meja. Mereka pasti bilang gini, "Wow, sesenya door" gitu. oke, Gitu kan siap, banyak siap. istilahnya burung-burung 3/4 kan nggak kelihatan shoot. Padahal belum tentu kan kalau di Iya, track dilombain juga betul, belum betul, tentu betul. menang gitu.